That's why we are here, God, to worship and praise you. We thank you for everything. Thank you for the cross. Your name is power. Your name is healing. Your name is alive. Bring every stronghold. Thank you, sir. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. You are God's healings. You are Jehovah Rapha, El Gibor Adonai, Emmanuel Elohim, El Shaddai. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. One more time. One more time. Say, I just want to speak the name. I just want to speak the name of Jesus. Tekaya Santarakaya. Every God on earth. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Thank you, Jesus. Your name is love. Woo! Bring every stronghold, shine through the shadow, the light of heart. Let's call the name of Jesus. Let's call the name of Jesus. Yeah, let this glory. Your name is healing. Arabasanta, Arabashende, Kapora, Basanda, Karararararamo. Bring every stronghold. One more time, Ken, let's praise more God. Say, your name is power. Your name is healing. Yes, your name is alive. Bring every stronghold.
yang meriah buat Yesus kita. Lebih meriah lagi buat kita, buat Yesus kita. Lebih dahsyat lagi buat Yesus kita. Katakan haleluya. Say haleluya. One more time, say haleluya. Jesus in the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness. Over every enemy. Let's say that like this one. I sing the holy name, Jesus. One more time, say, Jesus on the mountain, Jesus in the street. Oh, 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 oh. Jesus in the darkness. Over every enemy. Come on. Jesus in my family. I speak the holy name. Jesus. One more time, say, Jesus, Jesus in the mountain. Come on, church. Hey. Woo. Let's sing together. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Let's declare together, say, God is so good. God is so good. Come on. Wow, Jesus here. God is so good. Come on. Yes, Lord Jesus. God is so good. He's so good to me. You are the God and heal and be. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. One more time, say, you are the God You are the Lord. and heal and be. Yes, God, you are the Lord, my healer. You sent your word, and heal me and heal my disease. You are the Lord, my healer. Are you feel Jesus now? I want to welcome the Holy Spirit here tonight. Saya akan mengundang Roh Kudus untuk berada di sini malam ini. I sense the Master is here. Dan saya juga melihat ada Raja di tempat ini. I can promise you tonight, Dan saya juga berjanji kepada Anda malam ini, if you open your heart, ketika Anda membuka hati Anda, He will gladly come and fill you. dan Ia akan selalu masuk ke dalam hati Anda. He will gladly come and change you. Dan Ia akan mengubah hati Anda dan Anda. We as human beings, Kita sebagai manusia, we desperately need God this time. kita dengan hati yang hancur benar-benar ingin Tuhan dalam hidup kita. We need Him in South Africa.
Kami juga dari Afrika Selatan. We need him in Indonesia. Kami juga menginginkan ia di Indonesia. We need him in America. Kita juga menginginkan dia di Amerika. All over the world. Seluruh manusia We in membutuhkan need Tuhan. of Jesus Christ. Kita membutuhkan Tuhan Yesus. And he wants to bless you tonight. Dan ia akan memberkati kita semua malam ini. Hallelujah. I don't think I'll be long tonight because I give all glory to Jesus. Amen. Saya tidak akan lama berada di sini karena saya memberikan segala kemuliaan kepada Tuhan Yesus. But first tonight I want to thank Pastor Dede, my son, and his wife, dear wife. Thank you so much for inviting me. I honor you as a man of God. So it's such a great honor. Thank you for everybody that has come, all the pastors that has come. Thank you so much. Terima kasih telah datang kemari hari ini semuanya, baik pendeta maupun para leader gereja. And to the amazing band, let's say thank you to Jesus. Come on. There's three things in Indonesia that my wife always miss. Dan ada 3 hal yang di Indonesia yang selalu istri saya inginkan. You are privileged to stay here, Pastor Niels. Anda juga berada di sini, saya sangat terhormat Pastor Niels. The first thing that we miss, Dan satu hal yang kita sangat kekurangan dia adalah especially my wife, yaitu istri saya is the special friends and family that we have. adalah spesial teman dan keluarga yang kita adakan hari ini. Because of my culture, Juga bukan karena tradisi saya, I'm going to offend you. saya akan menyinggung Anda. So say this, say after me. Katakan apa yang saya katakan. Pastor Marius, Pastor Marius, I forgive you saya ampuni kamu because you offended me. karena telah menyinggung saya. Okay, so now you cannot get angry with me. Jadi Anda tidak boleh marah lagi dengan saya. I am not perfect. Saya bukan sempurna. Maybe I will say things that you don't agree with. Dan saya juga akan mengatakan sesuatu yang bahkan Anda tidak setuju. But the second thing that we've learned here Tapi 2 hal yang akan kita alami hari ini. is how you praise and worship God. Bagaimana kita memuji dan menyembah Tuhan. It is on a new level. Ini adalah hari baru. My wife liked to sit among the people and just hop and dance and praise God. You've just got another heart of how to worship God. Istri saya sangat ingin berada di sini untuk memuji, menyembah dan juga menari untuk Tuhan Yesus. You are privileged to sit in a church that can praise God with all your heart. Anda juga seharusnya sangat terhormat karena berada di tempat ini untuk memuji dan menyembah Tuhan. While I was sitting there, I had an encounter with God. Dan juga duduk untuk mendapat hadirat Tuhan. I was pulled up in the spirit. Dan juga saya sangat berada dalam roh Allah. And I can tell you, Pastor, revival is coming to your church like never before. Dan saya sudah berada di sini sebelumnya. You will see the blind see. Dan Anda akan melihat bahwa yang buta melihat. You will experience the lame walk. Dan juga Anda akan melihat kebangkitan. You will see even dead people rise. Dan juga Anda akan melihat yang mati akan hidup kembali. This is a promise of God to you. Dan juga akan berbicara roh di sini. This is the last thing I want to say before I start my message. Dan saya akan mengatakan sesuatu hal sebelum saya masuk kepada pesan hari ini. The third thing that we miss in Indonesia Hal ketiga yang telah kita miss di Indonesia ini is your food. adalah makanan. Not durian, please. Bukan durian. That is thing that I don't eat. Itu hal yang tidak akan saya makan. If I want to eat nice, I eat your fruits and your fish. Delicious. Ketika saya ingin memakan hal yang lezat, saya akan makan buah atau sayur. That is what I want to say tonight. So if I offend you, Jadi saya katakan bahwa jika saya menyinggung Anda, enjoy the meat, don't eat the bones. nikmati saja daging, bukan durian itu. I don't see anybody here eat the fish and eat the bones, the head and everything. No, only eat the meat. Saya tidak memakan kepala ikan ataupun ekor ikan, tapi hanya dagingnya saja. So enjoy the meat. Amen. Okay, I'm going to go and I'm going to speak on we are clothed with the Holy Spirit. Dan kita ini sebenarnya sangat dekat dengan Roh Allah. I have a question for you before I start. Saya memiliki suatu pertanyaan sebelum saya akan memulai. I see some people they dressed in jackets. Saya melihat beberapa orang yang memakai jaket, Other people are just dressed in a shirt. beberapa orang hanya kasual, Other people is dressed in blouses. dan ada orang yang juga dalam blus. Why? Kenapa? I see men are different dressed than women. Dan juga ada orang-orang yang seperti berpakaian seperti wanita, warnanya cerah. Why?
Kenapa? Older people are different dressed than younger people. Dan orang-orang tua berpakaian yang berbeda dari orang-orang yang muda. Younger people like style. Orang-orang muda sangat stylish. Older people don't worry. Dan orang-orang tua tidak memikirkan hal itu. Older people love to come to church with a jacket. Orang-orang tua sebenarnya lebih suka memakai jaket untuk datang kemari. Because they feel to preach and to stand with a jacket is honoring. Dan ketika orang-orang tua itu memakai jaket, mereka merasa terhormat. Young people don't worry. Tetapi orang-orang muda tidak We come with peduli hal itu. jeans, Mereka memakai jeans, sneakers, sneakers, a nice shirt. dan juga blus yang cantik. Because we only come to praise God. We Karena don't kita care. datang untuk memuji dan menyembah Tuhan. Babies, we dress them different than older people. Bayi kita juga pakaikan pakaian yang juga berbeda dengan orang-orang tua. But your spirit man tonight, Tapi lihatlah roh kita malam ini. is he dressed or is he naked? Apakah berpakaian atau telanjang? How do you dress your spirit man when you come to church? Bagaimana Anda memakaikan pakaian dalam roh Anda? How do you dress your spirit man when you go out in the street? Bagaimana Anda memakaikan pakaian pada roh Anda ketika Anda di luar sana? When people see you, do they see a man that want to fight the whole time? Apakah ketika orang-orang melihat Anda, apakah mereka melihat orang-orang yang mau berantem? Do they see a drunkard? Atau mereka melihat orang yang mabuk? Do they see somebody that is smoking too much? Atau mereka melihat orang-orang yang sangat banyak merokok? What is the thing that you struggle with in life? Apa yang membuat Anda sangat bergumul di hidup ini? Jesus wants to dress you tonight Tuhan Yesus akan memakaikan Anda pada malam ini. with the Holy Spirit and with power. Dengan Roh Kudus akan memakaikan Anda kuasa. Luke 24. Lukas pasal 24. I read out of the Amplified. It's a bit different than the Bahasa, but bear with me. Saya akan memakai terjemahan yang akan sedikit berbeda dengan terjemahan Indonesia. Now, my father was a very strict person. My father. Bapak saya, orang tua saya adalah orang yang sangat teguh ya, ataupun kekar. When my father speaks to me once, Ketika ayah saya mengatakan sesuatu sekali, the second time he grabbed me by the ear. kedua kali dia akan menyubit saya. He says, listen here, boy. Dengar ini laki-laki. Do you know? Do you understand? Apakah Anda tahu? Anda ngerti? So Luke says here, listen carefully. Jadi di Lukas dikatakan, dengarlah baik-baik. Open your ears. Buka telingamu. You must listen carefully what I'm saying now. Anda harus mendengarkan baik-baik apa yang akan kukatakan. Jesus says, I'm sending the promise of my Father, the Holy Spirit upon you. Di sini dikatakan bahwa aku akan meminta Roh Kudus untuk kepadamu. So Jesus says, when I go to heaven, I will send my promise that I given to you, the Holy Spirit, I will send him to you. Jadi Yesus berkata bahwa ketika ia ke surga, ia akan memanggil Roh Kudus untuk kepada kita. But you are to remain in the city of Jerusalem until you are clothed, the Bible says, fully equipped Jadi- with the power of on high. Jadi ketika saya nanti ke surga nanti, Anda harus kalian semua harus berada di Yerusalem untuk menunggu janji itu untuk dipakaikan Roh Kudus. What is the passion of God? Jadi apa kerinduan Allah To send us the Holy Spirit. untuk memanggil Roh Kudus kepada kita? How many people is students here? Berapa banyak yang di sini masih murid? Okay, few. Masih sekolah ataupun masih mahasiswi atau murid-murid? Okay, how long do you have to study? 4, 5 years, 3 years, 1 year? Berapa lama lagi Anda Show harus with the hands. belajar? How many years left? Berapa lama lagi Anda harus bersekolah? 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun? 3 years, 3 years, 4 years, okay? 3 years, there, 2 years, 4 years, nothing, 1 year, okay. Today you stop your studying. Hari ini berhentilah sekolah. Don't worry about study anymore, Jangan lagi khawatir akan sekolah. okay? What do you think your father will say? Jadi apa yang akan orang tua Anda katakan nantinya? Your father will get the police and chuck me out here. Dan orang tua Anda akan memanggil polisi untuk membawa saya keluar. Why did your father send you to study? Mengapa bapak Anda itu menyuruh Anda ke sekolah? Because he loves you. Karena ia mencintai Anda. He wants you to be the best. Karena ia ingin Anda itu menjadi yang terbaik. Now understand, my history is different than the ones that studied. Sejarahku adalah sangat berbeda dengan ketika saya bersekolah. My wife was the driving force behind me get my doctorate degree. Istri saya sebelumnya adalah dari militer ataupun dari yang telah bersekolah studi teologi.
I was one of the students that dropped out of school Saya adalah seorang mahasiswa yang drop out dari sekolah. because my parents, I love them and they love me, but they don't care. Orang tua saya mencintai memang, tapi tidak begitu peduli. Maybe you sit here tonight Mungkin Anda duduk di sini malam ini, and your parents has thrown you away. orang tua Anda telah membuang Anda. Maybe you sit here tonight with brokenness Anda duduk di sini dengan hati yang hancur. because you don't know a father that can love you. Dan Anda tidak mengetahui ayah yang mencintai itu bagaimana. You don't know a mother that can care for you. Anda juga tidak tahu bagaimana kasih seorang ibu. It is not like Jesus. Bukanlah seperti kasih Yesus. God the Father sent His only begotten Son Bapa di surga itu mengirim anaknya yang tunggal for your life. untuk hidup Anda. He not only sent His Son, Ia tidak hanya mengirim anaknya. but when His Son went up to heaven, Ketika anaknya itu kembali ke surga, He sent His Holy Spirit for you. Ia mengirim Roh Kudusnya untuk Anda. Let me ask you this. Jadi saya akan bertanya kepada Anda malam ini. When you study, you have a mission afterwards. Is that correct? Apakah ketika Anda belajar, Anda pasti ada misi ke depannya. One study to become a lawyer, his mission is to fight in the court for somebody's life. Dan ketika studi Anda itu mengenai hidup seseorang, Anda akan pasti melakukannya dengan setia. The mission of Pastor Dede is to care for the people and train them in the church. Misi Pastor Dedi adalah untuk mengasihi gereja ini. When you're a mother, your mission is to care for your children and your husband. Ibu Anda adalah tugasnya untuk mengasihi anak-anak dan juga suaminya. When you're a father, you care for your wife and for your family. Dan ketika ayah adalah untuk mengasihi anak juga dan untuk seluruh keluarga. But the Holy Spirit's got a mission. Tapi Roh Kudus mempunyai misi. The mission for the Holy Spirit is you. Misi Roh Kudus adalah Anda. You are the mission of the Holy Spirit. Anda adalah misi dari Roh Kudus. Now, let me ask this guy that plays the... How long do you play a keyboard? How long? How many Berapa years? lama Anda sudah main keyboard? 5 years. Okay, I wanna take an example now. Saya akan memberikan suatu contoh. If I get the best pianist in the world, Ketika saya adalah seorang pianis yang terbaik di dunia, a master pianist, seorang master, and I send him to him for 10 years, dan saya memanggil dia untuk 10 tahun itu, do you think that you will play a little bit better than now after 10 years with a master piano training you? setelah 10 tahun apakah dia lebih baik daripada yang sudah master? Maybe I pay that master pianist 100 billion per month to train him. You think he will be better? Saya mungkin mempunyai 100 miliar untuk mengajari beliau. What did the father do? Jadi apa yang Bapak lakukan? He sent his son Jesus Christ. Dia mengirim anaknya yang tunggal, Yesus Kristus. Jesus paid with his life, Yesus Kristus memberikan nyawanya. and he sent the best master, his Holy Spirit, for you, Dan ia memanggil Roh Kudus yaitu masternya untuk so Anda. that he can clothe you with power, Dan ia juga bisa memberikan urapan kuasa. that he can teach you every day, Dan ia juga bisa mengajar Anda setiap that he hari. can transform you Dan ia bisa mengubah Anda into the likeness of Jesus Christ. masuk kepada terangnya Kristus. You are not an orphan. Anda itu bukan yatim piatu. I want to say this to you. Don't listen to the bad friends around you. Jadi janganlah mendengar suara-suara teman yang jahat di sekitar Anda. You are not a throwaway. You are not now you got me wrong. Now you're not an orphan. You're not a throwaway. Anda itu tidak yatim piatu. Anda itu tidak ditinggalkan. You're not the rubbish. Is that the right word? You're not rubbish. Dan Anda itu bukanlah sampah. You are not second hand. Anda itu bukan orang yang kedua. You are chosen by God to be here tonight. Anda dipilih untuk berada di sini. Yeshua has chosen you. Tuhan telah memilih Anda. Yahweh has chosen you. Tuhan yang maha tinggi telah memilih Anda. Almighty God has chosen you. Tuhan yang sangat berkuasa telah For memilih time Anda. such as this. Inilah waktu Anda. He has planted your beginning, your birth. Ia telah menanam Anda di sini. He has planted your end. He knows when you're going to die. Di sinilah Anda akan bertumbuh. But you are His chosen person. Anda adalah orang yang dipilihnya. Don't listen to anybody Jangan dengarkan siapapun that tell you will not make it. yang mengatakan bahwa Anda tidak akan mendapat hal itu. Let me tell you testimony. Saya akan memberikan suatu kesaksian. Tell you testimony today. Kesaksian saya. I have a few books here. You can just give me 5. Who wants a prophetic book? It's written in Bahasa.
Saya mempunyai beberapa buku. Ini adalah mengenai nubuatan. Siapa yang ingin memilikinya nanti? Kenabian. DNA kenabian adalah judulnya. Am I saying it right? It's not Makmur. Okay. It's nearly Makmur. Listen, South Africa, Makmur here is different than in your... Yeah, it means prosperous, healthy, and wealthy. Okay. So I have a few here, and if you want, you can come and take if you want. If you don't want, Siapa yang mau sekarang ambil? you can leave it. You can leave it. Yeah. Right. Enjoy. Nikmatilah. Okay. Enjoy. If you Nikmatilah. want more, you can get from Pastor Derek. Jika Anda masih ingin, talk to him. carilah Pastor Dedi. Talk to him. I want to read two or three scriptures, then we're going to pray for the people. You okay? Saya akan membacakan beberapa ayat, sebelum itu baru saya akan mendoakan setiap orang di sini. 10 days before Pentecost, 10 hari sebelum Pentakosta, Jesus met his disciples, Yesus itu telah mempunyai beberapa murid. instructed them to stay in Jerusalem until they were clothed with power from on high. Instruksi itu adalah untuk membuat mereka tinggal di Yerusalem sampai ia memakaikan mereka Roh Kudus, yaitu dengan penuh kuasa. Now when somebody speaks to me, I listen what they say. Jadi ketika seseorang mengatakan sesuatu kepada saya, itu saya harus mendengar. Why did Jesus use the word clothed? Kenapa Yesus itu mengatakan memakaikan? Because he knows that one day I'm going to stand in Indonesia and talk about the way you dressed. Dan Yesus itu tahu bahwa saya akan berada di Indonesia suatu hari, yaitu mengatakan mengenai memakaikan pakaian. And now I'm going to explain to you why he used the word clothed. Dan saya akan menjelaskan mengapa saya mengatakan memakaikan. You see, when I was born out of a pastor's house. Dan ketika saat saya lahir itu, saya lahir dan dibesarkan di rumah pendeta. My father was a very strict man. Dan ayah saya itu orangnya sangat teguh ataupun strict. In my culture in South Africa, Tradisi saya di Afrika Selatan, we believe if a child is naughty, ketika kita percaya bahwa anak itu nakal, we beat him. kita akan memukulnya. My father didn't know when to stop. My father, Saya tidak tahu bagaimana untuk menghentikan ayah saya seperti he itu. will speak once, Dia mengatakan satu hal, maybe twice, mungkin kedua the kalinya, third time ketiga kalinya, he hit until he's tired. ia akan memukul kita sampai dia letih. Don't see my father as a bad person because he was not a bad person. Jangan melihat ayah saya itu sebagai orang yang jahat. Dia bukan orang yang jahat. But the way he said to me, I hate you because I love you. Dan ia akan mengatakan bahwa aku memukulmu karena aku sayang samamu. So as a child, I connected love with punishment. Jadi saat saya masih kecil itu saya mengkoneksikan bahwa kasih itu adalah juga hukuman. So whenever I needed love, I became naughty so that somebody can punish me because then I receive love. Jadi ketika saya ingin suatu kasih dari orang tua, saya akan melakukan hal yang nakal untuk dipukul sebagai kasih. Itu sebagai istilahnya kasih bagi saya. That's why a lot of young people today are rebellious. Jadi anak-anak muda sekarang adalah para pemberontak. Because when we are rebellious, we get attention. Jadi ketika mereka pemberontak, mereka akan mendapat perhatian. Some young men, they put the rings in their nose Beberapa orang muda taruh cincin di hidung because they mereka. want to attract attention. Karena mereka ingin perhatian. Other put tattoos from here to right there. They want to attract attention. Mereka banyak memakai hal-hal yang aneh-aneh untuk mencari My perhatian. question is, why do you do that? Dan pertanyaan saya, mengapa kamu What lakukan is hal your itu? purpose behind it? Apa tujuanmu di balik hal itu? Why do you do that to yourself? Kenapa Anda lakukan itu kepada dirimu Don't you sendiri? know that your body is the temple of the Holy Ghost? Apakah Anda tidak tahu bahwa tubuh Anda itu adalah rumah ibadah dari Roh Kudus? So what happened is that when I was younger, I sat in my house one day as a young boy, just older than him. Ketika saya masih kecil itu, saya duduk di antara tiang itu untuk duduk saja seperti itu. There was an electric wire come from the roof and onto my bed. It was naked, the wire. Ada kabel dari di atas itu menjulang sampai ke bawah dan dekat saya. So I did not see it after I shower. I sit and I put my hand on the wire. I did not see the wire was there. Saya duduk dan saya tidak tahu bahwa itu ada kabel yang hidup dan saya memegang hal itu. And that wire nearly killed me.
Dan kabel itu hampir membunuh saya. It destroyed half of my brain. Dan itu telah menghancurkan setengah dari saraf saya. And people said that the specialist says, this man will never become nothing in his life. Never. Dan dokter spesialis mengatakan bahwa anak ini sudah tidak berguna lagi untuk seumur hidupnya. When I left school, I could not speak English. Dan ketika saya keluar dari sekolah, saya tidak bisa berbahasa Inggris. I left school in grade 12. Dan saya keluar dari sekolah saat saya kelas 12. 2 years before finish school. 2 tahun sebelum saya keluar dari sekolah itu. I was with the naughty guys in my town. Dan saya berteman atau bergaul dengan orang yang paling jahat di kota saya. Because I believe Jesus is too powerful, too perfect. I can never satisfy him. Dan saya merasa bahwa Tuhan Yesus itu sangat sempurna, sangat kuat. Dan saya tidak bisa memuaskan hati Yesus. Every time I must pray 5 to 6 times a day. I'm getting tired. I don't want to pray 5-6 times a day. Dan saya sering berdoa 5-6 kali. Sampai saya mengatakan, saya lelah. 5-6 kali sehari itu sangat So I got susah. all these migraines. Dan itulah kasih karunia. I went to a youth meeting like this. Dan saya juga masuk kepada para ibadah remaja. They prayed for me. Dan mereka mendoakan And saya. God healed me. Dan mulailah Tuhan menyembuhkan I saya. finished my school. Saya telah I selesai finished sekolah. university twice. Saya wisuda dari universitas saya. Because someone believed in me. Karena seseorang percaya kepada saya. And Jesus Christ had my name on his lips. Yesus Kristus itu ada nama saya di mulutnya. Never say you are a failure, not in your life. Jangan pernah katakan bahwa Anda itu gagal atau suatu kegagalan dalam hidup Anda. I'm the least of my family to be a preacher. Dan saya salah seorang yang menjadi pengkhotbah dari seluruh But keluarga I saya. fell in love with the one that hang on the cross. Dan juga mulai percaya kepada Yesus Kristus yang berada di kayu salib. The one that defeated the devil and all his demons. Dan juga Yesus telah menghancurkan dan mengalahkan para musuh kita. Because I found out that whosoever believeth in him should not perish. Dan John saya- 3:16. Dan di Yohanes pasal 3:16 juga saya percaya bahwa siapapun yang percaya kepada Tuhan Yesus itu tidak akan binasa. For God so loved the world. Karena Tuhan sangat mengasihi dunia. You know what saved me? Jadi apa yang menyelamatkan saya? Compassion, love. Kerinduan dan kasih. Because a Father in heaven loves me. Karena Bapa di dalam surga itu mengasihiku. He sent his Holy Spirit for me. Ia telah mengirim Roh Kudus yang untuk saya. Can I shock you? Bolehkah saya membuat Anda shock sedikit? To say yes. Okay, let me shock you. I'm going to give you some scriptures. Saya akan membacakan beberapa ayat firman. 2 Corinthians 2 verse 15. 2 Korintus pasal 2 ayat 15 sampai 17. For we are, Kita adalah, say I am, katakan saya adalah the aroma of Christ. wewangian dari Kristus. So you smell like Jesus. Jadi Anda itu mempunyai harum Kristus. When you walk in the street, the people smell you. Dan ketika Anda berjalan di tengah jalan itu, orang-orang akan mencium aroma itu. When you worship God, the people smell you. Dan ketika Anda memuji dan menyembah Tuhan, orang-orang mencium So he aroma Anda. said, we are the aroma of Christ to God. Jadi di sini dikatakan bahwa kita adalah wewangian di dalam Kristus oleh Allah. So when God walk past you, he smells his son. He says, oh, I just smell my son Jesus now. Ketika Bapa lewat, dia akan menerima wewangian itu dan mengatakan, oh, Yesus Kristus ada di dalam anak-anakku. How do you smell? Bagaimana Anda aroma Anda? 2 Corinthians 3:18. Jadi dibuka 2 Korintus ayat pasal 3 ayat 18. It says here, Dikatakan bahwa we can kita tidak dapat draw close to him. tidak dapat masuk kepada kita bisa untuk menari ataupun masuk kepadanya With the veil removed from our faces. dengan muka berselumut. And with no veil, we all become like mirrors. Dan semuanya itu sudah seperti cermin. Like mirrors who brightly reflect the glory of the Lord Jesus. Yaitu dengan wajah yang bercerminkan seperti Yesus. So who are you? Jadi siapa Anda? You are not the person that does not mean nothing. Anda itu bukan seseorang yang tidak ada apa-apanya.
You smell like Christ. Anda itu memiliki wangian Kristus. You reflect Christ. Anda itu mencerminkan Yesus. So when people see you, they see Jesus. Jadi ketika Anda ada orang-orang melihat Anda orang itu melihat Yesus. Now you have the Holy Spirit as your teacher, your master. Jadi Anda memiliki Roh Kudus itu sebagai guru Anda. Now I'm going to go back to the scripture that says that we are clothed with the Holy Spirit. Jadi kita itu dipakaikan Roh Kudus. Pastor, come here please. Bring that jacket. You see what happened here? Jadi Anda lihat apa yang terjadi. Is that the Holy Spirit see me Seperti inilah Roh Kudus melihat saya. and He says, I want you to put me on. Jadi saya ingin memakaikan Anda seperti ini. So now Jadi sekarang His identity change. identitasnya berubah. Now He looks different Ia telah kelihatan juga berubah. because He's been clothed with a jacket. Karena ia telah dipakaikan jaket. So when the Holy Spirit put up His hands go up. Dan ketika Roh Kudus mengangkat tangannya terangkat. When the Holy Spirit make this, He do Seperti Roh that. Kudus seperti ini juga seperti So ini. He gets fully controlled by the Holy Spirit. Jadi tubuh Bapak ini ada penuh dengan Roh Kudus. Because the Holy Spirit is not only inside of Him, Bukan saja Roh Kudus hanya di dalam dia, but it is around Him. dia telah juga memeluknya atau Gives di Him sekitarnya. identity. Juga identitasnya. Gives Him a purpose. Juga memberikan ia tujuan. And now He looks like Jesus. Dan ia terlihat seperti Yesus. Because this is how Jesus looks like. Inilah Yesus Kristus He terlihatannya. smells like Jesus. Ia telah mempunyai aroma He Yesus looks Kristus. like Jesus. Ia seperti Yesus Kristus. Because of the Holy Spirit and with power. Karena Roh Kudus dan juga kuasa. I've got a question for you. Dan saya memiliki suatu pertanyaan pada Anda. Are you clothed with the Holy Spirit? Apakah Anda dipakaikan Roh Kudus? Good, so thank you. Are you clothed with the Holy Spirit? Apakah Anda dipakaikan Roh Kudus? The only reason that you are not clothed Satu hal yang Anda mengapa tidak mempakaikan Roh Kudus? because you don't believe that He loves you. Karena Anda tidak percaya bahwa Ia mengasihi Anda. You've been abused for so long. Anda telah dibully sejak lama. You've been hurt for so long. Anda telah terluka sejak lama. You've been told that you cannot make it. Anda telah dikatakan bahwa Anda itu tidak bisa mencapai apapun. Maybe your boyfriend has broken your heart. Mungkin juga pacar Anda telah menghancurkan hati Anda. Maybe your girlfriend has broken your heart. Ataupun pacar wanita Anda juga mengatakan hal yang Why seperti don't you give the Holy Spirit a chance? Kenapa Anda tidak memilih untuk memberikan Roh Kudus kesempatan? Why can't you just give the Spirit of God a chance to change your life? Kenapa Anda tidak memberikan Roh Allah suatu kesempatan untuk mengubah Anda? He's the one that wants to change you. Ia ingin mengubah Anda. We are broken because we don't give the Holy Spirit a chance. Kita itu hancur hati karena kita tidak memberi kesempatan untuk Tuhan mengubah hidup kita. He wants to bless you. Ia ingin memberkati Anda. You are special to Him. Anda itu spesial di matanya. I give you last scripture. I give you the last scripture. Dan saya akan memberikan ayat terakhir. Say to somebody, thank you, he's finished preaching. Oh Lord Jesus. James 4. Yakobus pasal 4. Not Jacobus. Yeah, but Jacobus in the Bible. All right. All right. Oh Lord Jesus. 4 verse 5. Yakobus pasal 4 ayat 5. I read out of the Passion Translation. Jadi saya akan membacakan dari terjemahan lainnya. He says, does the scripture mean nothing to you that says, Apakah firman Tuhan itu tidak berarti bagi Anda? the Spirit that God breathed into your hearts Roh Allah yang telah ditiupkan kepada Anda is a jealous lover who intensely desires to have more and more of us. Jadi adalah roh yang cemburu, roh yang ingin selalu memiliki lebih dari Anda. So the Holy Spirit is not only our master. Jadi Roh Kudus itu bukan hanya sebagai guru kita, It's not only the one that clothes us, bukan hanya seseorang yang memakaikan kita, but He's jealously in love with you. tapi ia sangat cemburu dan sangat mengasihi Anda. He loves you so much. Ia sangat mengasihi Anda. He needs you. Ia membutuhkan He Anda. wants to fill you. Ia ingin memenuhi Anda. He wants to impact your life. Ia ingin memiliki dampak dalam hidup He Anda. wants to take all your brokenness Dan away. ia akan membawa segala kehancuran hati All Anda, the fear, segala ketakutan all Anda, the sickness, segala sakit penyakit, all the anxiety. segala kekhawatiran. But tonight you have to say, I surrender. Dan datanglah ke sini dan berkata, aku berserah. He's not going to push himself on you. Dan ia tidak akan memaksakan dirinya kepada Anda. He asks you tonight, what do you want?
Ia akan mengatakan kepada Anda dan bertanya, apa yang Anda mau? What is your desire? Apa keinginan Anda? He wants to clothe you. Ia ingin memakaikan Anda sesuatu. He want you to smell like him. Ia ingin Anda itu mempunyai aroma sepertinya. He wants you to reflect Christ. Dan ia ingin Anda mencerminkan Kristus. But what is your decision tonight? Jadi apa keputusan Anda malam You ini? see, when I met my wife, Ketika saya bertemu dengan istri we saya, are married 38 years now. telah menikah 38 tahun. She looks like me now. Ia tidak seperti saya sekarang. Not me like her, she like me. Jangan seperti ia ya, ia mirip seperti saya. I can say because I've got the mic. Karena saya mempunyai mulut, jadi saya Do you katakan. see when people get married and they married long, they look like each other? Dan Anda bisa melihat bahwa orang-orang yang telah menikah, Anda bisa melihat bahwa mereka tuh mulai sama seperti satu sama I lain. can walk through the house and I can smell my wife was here. I can smell her. Dan ketika saya masuk ke rumah, saya bisa mencium, aroma istri saya barusan There can lewat. be 1,000 people when my wife speaks, I know her voice. Anda bisa banyak orang yang berbicara di sini, tapi saya tahu suara istri saya. How close are you to the Holy Spirit? Seberapa dekat Anda dengan Roh Kudus? Do you know His voice? Apakah Anda mengenal suaranya? Do you know His breath? Apakah Anda tahu bagaimana nafasnya? Do you know that He's a jealous lover? Dan apakah Anda tahu ia cemburu? How desperate are you for a fresh move? How desperate are you for a fresh move of God? Bagaimana seberapa hancur hati Anda ingin memilikinya? Close your eyes, please. Tutup mata Anda. Sweet Spirit of God, just come and inhabit us today. Roh Allah, turunlah atas kami dan jamalah kami. Come and clothe us with your power. Pakaikanlah kami malam ini. Come and clothe us with your glory. Pakaikanlah kami dengan urapan. Let your name be exalted on high. Biarlah namamu ditinggikan. Let the name of Jesus Christ be exalted. Di dalam nama Yesus Kristus, tinggikanlah namamu. Come and inhabit us like never before. Datanglah seperti sebelum yang belum pernah ada. Take the brokenness out of our hearts. Bawalah segala hati yang hancur dari kami. Empower us with your revival fire. Semangati dan kuatkan kami dengan That we can kuasa api shine like Jesus Christ. agar kami dapat terang seperti Kristus. Let your name be exalted. Dan biarlah namamu itu ditinggikan. While your eyes are closed and your heads are bowed, I want to do this. Dan ketika mata Anda masih tertutup dan kepala Anda masih tunduk, saya akan mengatakan hal ini. If you come here tonight and you don't know Jesus as your Lord and Savior, Dan siapa yang di sini yang belum pernah terima Yesus Kristus, angkatlah tanganmu. I would like to pray for you. Saya akan mendoakan Anda. You say, Pastor Marius, I need Jesus in my life. Dan Anda dapat berkata dalam hati, Pastor Marius, saya ingin Yesus di dalam hidup saya. I want you to raise your hands. Saya ingin Anda mengangkat tangan. Say, pray for me, please. Dan katakan bahwa doakanlah saya dalam I hati. need Siapa? Jesus. I see that hand, thank you. Ada satu orang lagi. Ada lagi. I see that hand, thank you. Come on, you say, I need Jesus. Don't be shy now. Jangan malu. Siapa I see yang those ingin hands. terima Tuhan Yesus, See those hands. angkat See tangan. those hands. Saya melihat tangan-tangan yang See those terangkat. hands. Terima kasih. See those hands. You that raise your hand, just stand for me. You don't need to come to the front. Dan Just stand for siapa yang telah mengangkat tangan, mohon berdiri. Saya akan tidak perlu me. Just datang ke stand for depan, me. Stand, berdiri. stand. Oke, terima A lot of kasih. us, we walk with guilt in our hearts. I will pray for that now. For if you walk with guilt in your heart because of past sins, Saya akan juga mendoakan Anda ketika Anda memiliki rasa bersalah. Mungkin di gereja-gereja Anda memiliki hati yang hancur. I want everybody to pray with me. Dan saya juga ingin Anda semua berdoa bersama saya. Heavenly Father, Bapa di dalam surga, I come to you in Jesus' name. saya datang di dalam nama Yesus. Just pray. Pray out loud. Thank you, Jesus. Katakan sama-sama dalam nama Yesus. Aku terima Engkau Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat dalam kehidupanku. Aku percaya Engkau adalah Tuhan, Engkau adalah Allah yang menyelamatkan hidupku. Maka malam hari ini dengan sepenuh hati, dengan kesadaran penuh, aku menyerahkan hidupku kepadamu Tuhan. Dan aku ingin Engkau menjadi Tuhan dalam kehidupanku. Tuhan Yesus, ini aku
Aku rindukan kehadiran-Mu dalam kehidupanku. Di dalam nama Yesus, aku berdoa. Give God a praise offering. Come on. Semuanya tepuk tangan untuk Yesus Kristus. Boleh, silakan duduk. Terima kasih. I want to say this over the net, maybe internet, maybe you want to make Jesus your Lord and Savior. Tonight is the night. Dan saya juga akan berdoa untuk yang dari TV melihat saat ini. Ketika Anda ingin Yesus Kristus di dalam hidup Anda, Maybe you've listened to this message. mungkin Anda telah mendengar malam ini pesan malam And ini. tonight you say, Lord Jesus, I need you. Dan malam ini Anda juga mengatakan bahwa saya membutuhkan Yesus. Just invite him into your heart. Jadi undanglah saya di dalam rumahmu. Say to him, Lord Jesus, I need you. Dan katakan bahwa Yesus Kristus, saya membutuhkan engkau. Thank you for your life. Terima kasih telah I receive live. it in Jesus' name. Dan saya terima itu di dalam nama Yesus. That's good. Just play like that. That's amazing. I'm going to do a few prophecies that I can just activate you. If I don't prophesy to you tonight, please don't feel that you are not answered. Please. Ketika saya tidak membuatkan atau membuatkan sesuatu di dalam hidup Anda malam ini, jangan merasa bahwa Anda itu bukan saatnya di sini. We're going to ask Pastor Dede. You can ask Pastor Dede if you really need counseling. Then you come to him and his wife for counseling. Don't come to me. Dan ketika Anda membutuhkan sesuatu atau memiliki permohonan akan doa, Anda dapat datang kepada Pastor Dedi dan beliau dan istrinya akan mendoakan Anda. He is the man of the house. Dan ia adalah hamba Tuhan. His wife is the pastor of the house here. Dan juga istri beliau adalah pendeta di gereja ini. Need counseling, you go to them. Datanglah kepada mereka. When I'm here, I'm under their care. Dan ketika saya di sini, saya berada di bawah kasih mereka. I'm not greater than they are. Saya bukanlah seseorang yang paling lebih besar dari mereka. I'm here to serve the people. Saya di sini untuk melayani orang-orang. My tradition is different than your tradition. Tradisi saya adalah berbeda dengan tradisi Anda. In South Africa, we do things different than we do it here. Di Afrika Selatan, kami melakukan hal yang berbeda dengan di Indonesia. When I counsel you separately, maybe I go against the will of the man of God, and I don't want that. Dan ketika saya memberikan nasihat akan sesuatu lebih dari pendeta ini, mungkin saya bukan di saat itu. If he says no, I cannot say yes. Ketika pendeta mengatakan bahwa tidak boleh, maka saya pun tidak akan melakukan hal itu. Okay? Because he's the shepherd of your life, not me. Karena di sini adalah gembala. I just come here to support him. Saya datang ke sini untuk membantu beliau. I come to honor him. Saya juga datang untuk menghormatinya. You say, but he doesn't want to listen to me. Tapi ia tidak mau mendengarkan saya. Maybe you must go on your knees and repent. Mungkin perlu pertobatan. He's the pastor, not me. Dia adalah pendeta. I'm going after a few weeks, I'm going home. Dan beberapa minggu yang akan datang saya akan pulang. You're not coming with me. Anda tidak akan datang bersama saya, pergi bersama saya. You are not my people. Karena Anda itu bukan orang-orang saya. You're not my sheep. Anda bukanlah domba-domba saya. He's the shepherd. Tapi inilah gembala Anda. So I must respect him. Pastor Dedi. So there's a few people I'm going to minister to now. There's such a powerful anointing. Such amazing presence of God. I want to minister in this block first. Saya ingin melayani orang-orang di blok ini terlebih dahulu. That lady that sits here. 1, 2, 3, 4 line there. Baris keempat, ibu Yes. yang No, saudari yang yes. sebelah kanan, Yes, ya. yes, stand. This Berdiri, one. berdiri, ya. This one. Stay here. No, that's one. What's her Oke. name? Siapa nama ibu? Do Lestari. you know her well? Apakah ibu tahu akan dia? Maksudnya Do sudah you know mengenalnya? her well? Okay. There is a new move God is going to put on your life. Ada pergerakan baru yang Tuhan letakkan dalam hidup kakak. You've been trusting God for a few years. Kakak telah mempercayai Tuhan Yesus telah lama. You've been faithful in the house of God. Anda telah setia di dalam rumah Tuhan. And you serve well. Dan Anda juga telah melayani sangat baik. Things were not easy. Hal-hal mungkin tidak akan mudah.
But you trusted God with all your life. Tapi Anda itu telah mempercayai dengan seluruh hidup Anda. God says, I've heard your prayer. Dan Tuhan telah mendengar permohonan doa Anda. God's going to open doors for you like never before. Dan Tuhan akan membuka pintu sebelumnya yang belum pernah ada. The pressure that you had, Tekanan yang Anda alami saat ini, I break it in saya Jesus' name. patahkan itu di dalam nama Yesus. I say a new season over you. Ada musim baru di dalam hidup Anda. Breakthrough and anointing. Terobosan, urapan. God's going to change your dreams in the evening. Dan Tuhan akan mengubah semuanya di dalam hidup Anda. And God says, I bless you like never Dan before. Tuhan akan memberkati Anda sebelumnya belum You pernah ada. are mine, says the Lord. Kata Tuhan, engkau adalah milikku. I will break through for you like never before. Dan aku akan memberikan terobosan yang sebelumnya Power belum of pernah my ada. grace in Jesus' name. Aku memberkatimu di dalam nama Raise Yesus. your hands and receive it. Raise your hands. Raise your hands. Raise your Angkat hands. Angkat tanganmu. Raise your hands. Raise your hands. Angkat tanganmu terus. Father, let Angkat, the angkat, fire of angkat, the Holy angkat. Spirit come down right now. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Such a powerful anointing. That lady right in the corner. Stand up for me. Right in the corner. Yang paling ujung, saudari Right yang in paling the ujung. corner there. Ini. Saudari yang In the corner. paling ujung. To the wall. Ya. Yeah, right. Yeah, boy. What is your name? Siapa nama Anda? Yasni. Yasli. She sat in the back because she's shy and she don't want to see anybody. So that's why she sits there. Anda karena malu, makanya Anda duduk paling ujung. You know that Jesus loves you. Apakah Anda tahu bahwa Yesus mengasihi Anda? Where do you go to church? Di mana gereja Anda sebelumnya? Yeah. Di sini. Sebelumnya? Di Nias. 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 You come far to come to the meetings. Anda telah datang sangat jauh. While I was preaching, I got such compassion for you. Saya sedang berkhotbah, saya memiliki suatu kerinduan untuk mendoakanmu. You have lost a lot of things around you. Anda telah kehilangan banyak hal di dalam hidup Anda. And you thought that God doesn't love you. Dan Anda mengatakan bahwa Tuhan tidak mengasihiku. You thought that the Spirit of God is not seeing you. Dan Anda mengatakan bahwa roh Tuhan itu tidak melihatku. But today God says you are so special to me. Tapi Tuhan katakan malam ini Anda begitu spesial. For 3 weeks really you trusted God for a breakthrough. It did not come. 3 minggu Anda telah mempercayai Tuhan untuk urapan, tapi tidak ada yang terjadi. You're really desperate for a miracle. Anda telah patah hati dan hati hancur, ingin sekali urapan. Do you still want it? Apakah Anda masih ingin hal itu? Do you still want God to touch you? Apakah Anda masih ingin bahwa Tuhan itu menjamah Anda? Listen, don't go back to your hurt. Jangan kembali kepada sakit hati Anda. Don't go back to the hurt that you had. Jangan kembali kepada kehancuran hati Anda. God's got something new for you. Tuhan memiliki Raise your hands and receive. Angkat tangan Anda untuk menerima. Receive life. Terima kehidupan. Receive life. Terima kehidupan. Receive life. Terima kehidupan. Hallelujah. Give God a praise offering. Berikan Yesus tepuk tangan. I decree this house as a prophetic house from today onwards. Saya percaya bahwa tempat ini adalah rumah nubuatan. The Bible Amen. says according to Matthew 16 verse 19. Di Matius 16:19, Says, I give you the keys of the kingdom of heaven. aku telah memberikan engkau kunci kerajaan Allah. The original says, whatever you open up Di terjemahan yang original mengatakan apapun yang engkau buka is already opened up in heaven. telah terbuka di surga. What you close on this earth, Apapun yang Anda buka di it bumi is ini, already closed in heaven. apa yang Anda tutup di bumi ini telah tertutup di surga. Because of that scripture, Karena Allah firman itu, I open up the prophetic realm in this house. saya buka nubuatan di dalam rumah ini. In Jesus' name. Di dalam nama In Yesus. Jesus' Di name. dalam nama Yesus. In Jesus' name. Dalam nama Come on, if you receive, raise your hands. In Jesus' name. Let the prophetic flow. Let the prophetic flow. Let the prophetic flow. Let the prophetic flow. Come on. Let the prophetic flow. In Jesus' name. Lord, let you speak your mind, your will, your counsel. Reveal it. Reveal it. Reveal it. Reveal it. Reveal it. Come on. Reveal it. Reveal it, Lord. We open up the atmosphere for revival.
Jesus, you're my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain, Jesus from the sea, Jesus from the darkness over every enemy. Jesus, we